oza sida lakchani bedi leiriba kuki hariba all BJP amadi BJP ga chatminariba loinamak khudingmak unaraga koi unabagi mifamama kaubasida kuki ge MLA singsu lakpadi ui adubu leiminade adum tongan tongan adum leiminabagi mami ama chawna tari oza saim tang jakoi hoi hairiba furup sina tongan ba separate administration se adum talaga lai mamang degi hauraga aduga center gi leader sing na su koi separate administration hariba wafam se koi compromise tawroi piroi haba wafam de dumak thamli dubu leiriba tongan tongan ba ching akoi gi kuki na namna taba mafam singda hogi khongjang changsen ba rally chatpa separate administration gi tongan ba mogi oiba demand se concern na bagi damakta rally kaya ma chakki ba laikre aduga India lenga ka kuigi sugi kutek pinari basinga kulai pai basinga su kuigi haiba MLA sing se lenga sembada yaubi yaroi haiba kian kangan bagi tabak amakak sudum leiki basu leikrabne tuna handaki leiriba mi formasi da soidana maki haiba MLA sing sisu saruk yagadori bra karigumba yaruragana haiba makoida ki halakliba sing leiriba suda leiriba kulai pai basingduna muk kari torakadage amadi makata na koigi haiba thoiba irang nemthari haiba irang si amuana thoklakadori bra haibasi kidum chingneningai oiba wafam dumak leyo sa sam tang kamai thameni wala community khudingmak ki magi political objective haja batale ko tongan ba maitei gi naga gi naga gi adagi kuki gi maitei pangal gi mai tongan ba ethnic communities me am si tongan ba mogi can hopes and aspirations haja batale ko tongan me am le ngoni adu amagi hetu hunda ba mota respect on sa number su pai su kai ko maitei gi tongan ba demands में आमा दगी objectives political objective में आम ले रहे हैं नगागे चुले अदु हाइड नसु demand तो वो pot amana अपनी objective amana तोंगान में community में द याम सोन बतागदी मधुगी मागी objective तो क्या हम सुमिगे है बगी वहाँ मधे अदुम हंग जगत बने अन्ना आई community नुमाइना वो ना बता community तो पर मधा Kuro thang bahai basisu kanana pambudu no mom dai dagali adu masidi chummi bra ai no ai na bokona buda ai thangnan na le ba ai yum haja batare uzi ai sei jam long thara ge chai de koi gi loudspeaker am tor kan sida ai di sei yam pamjo no pamane thangna ba kero le kai da na ai yobi ramen khalo de ge asina yoren khalsi natraga ai yum mi thangna mi sing sida wakhan nuai tana kok le mi sing da aina yam thathi bi kogi death metal mo tha ta ga di dagi dharm yam kan ba ise yam tharing kha ji kai no phau aduna responsibility hai baje isa dai hogo da bane magi individual to the community da ka da bane but ujigi adu hai na so ujigi le ba tongan forces me am de le no karma forces no ha kan si da akogi the political struggle tori ba akogi maitei da haga so koi maitei gi akogi kulai paina ning tambagi lan hoiba mayam le naga gi su akogi kukna lem haja batare ko greater naga lem gi mayam tali ji at the same time kuki gi su akogi su jalinga men tale adu politicians things na akogi keno su group ki gi da hai ta ga di kuki da haja rage nemsa kipken KNF की कुकी नेशनल फ्रंट की प्रेसिडेंट की नुपी ने याम दबे कुलाई सामने के जनी दे लेंगुनी अदुगा कादर में आम लेंगुनी काम पोपिदा माना की तो इसने कना के मदगे कुकी ना तब अरेगी कनोगी डेविड हंसिंग की नुपी अपोगी मासु क्या रहेगी आर्मी चीफ ने माय नुपी ने कार्य से mana kena kirim do sakul londo almai to tongan ba mai political affiliation nei ba amadi politics am lai ta gari ngasa thadori ba ukirom nei thadol pire ba akogi candidate sing su yeng bi ba di misam demo na je na tre ha ona ek pai ba dagi good weapons and the infrastructure le ba power system le ba adu me am sinu politics ta live ni ana kuki leriba politics ki mong di dum hana ubi wa ta ga di
Irai lai na mi tu changa kan city di bole pen pa na chen kha pai na bole pen ma phulat la ma je adu ngam ba media mo na chate hai ba practically speaking ain hai je ana madu potu le bani na mo gi su tongan tongan ba le ngani but people representation x da de ba gi uki yaudna adagi to pa phu yaudna ninga chen have the yaro constitutionally yaro aduna demand hai ba amani hangbra hai ba amani ko adu anyway moduna mo gi issues me am de jagre ko issue however democracy has the hand of the other we want a democratic form of government law and order labor where akoi chat pa da ki din chat pa ngamba akoi da at least some social security hai jabatar mundang da swai da gunda kar mala kan se moi manga to pun la kan se e nang gari thoi do akoi da ga kitang jing ga chong ne nang hospital yo lura kan to pu net na ka na akoi kok to no ngi nam ga du di rule of law kai le din rule of law se kan enforce do no oi traffic signal da sma hajar ge kudam wena hajar ge traffic signal da bujing nam atto po kitang laptop kan da yeng biu ne awang biu sigum ba da ge nang wang kudang ting pa kan se da akoi ge red light thaling da thakun ba me am yaw ne haipet yeng kan da yet na ge yeng kan da ti se law thu ga ne law se kan ne shemano miam na through the house ko assembly through the assembly adugi hojiki laiba law se thuak ta gari kanana madu yeng da banu law makers singduna thamiba traffic police tune yeng da to enforce to da banu tina party red light chonge mazu cbi mi to cbi man to lale adugi hojiki haiba gari red light thuga sing ni pa do madu phaba ngamdraba fine tong am ta gari traffic police failure hand draw that means that rule of law and order sigi can say ngak pangam de have law re shemure enforce to ding am de adu di shwai draw aduna akoi di uji have shemi ba law singdo matik chana enforce to you mi khudi mu nuai ni hen biu a constitution pi ba bodong sa khudi ma ogi Manipur so pangan biu amadi magi citizen sings do ogi kunai so every citizen da pangan biu have ni singam da bane adu yengu ta na kamai to ge kukisum yaw kani moi minister am phangkani naga su phangkani atop community su pirakani minority su maiti su pirakani kon tok ta gari kana kamai to ge have do yengu ta na mai thamjar okay